alaikum, soninkalemu, soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun fayte, o gi bangandin xadanga, gelli tele Murabitun xubaru lo raqe. Mauritanie jamaane ɲimmanke ŋa, a do sappaku ŋa, i kata jofene Arabie Saoudite jamaane ŋa, kudu i ga daga teye taxe ku ŋa, taxe ke ku ŋa, a ga Arabu jamaanu do Sini jamaane naxa ŋa, a gelli Riyad. Mauritanie jamaane do France jamaane, i di kittun kini me na finu tefu me naxa ŋa, a ga sikki gelli tanganden kara ŋa, a suntu ko civil ni ŋa, a do o xotani in kara. Murabitun équipe locale lenki kota ŋa, i kata jofene Algérie, kudo o ku ŋa, i ga a telle e ku ŋa, walwuti e kane e teri, e gelli i ku ŋa Algérie jamaane ŋa, a na ni walwuti ke, a ga a ɲaana ku ŋa yildi in sine. A bismillah, xubarun pay ke soninkan xanne ŋa, i ga giliti xadanga tele Murabitun xubarun po fana ngeni kebe. Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Cheikh Wul Ghazouani a do o ku ŋa sappa xoore i di kittun kini me kudo nan jofe Arabie Saoudite jamaane ŋa gelli alxamsa ke kota ŋa, o na a bangandi e xadanga a ku ŋa. I terende ke ku ŋa ken noxo ŋa haqqati ke be i ga jofe Arabie Saoudite jamaane ŋa, a suntu xitori debe ŋa a geni Riyad arba ke e kota ŋa, kudo ku ŋa i ga daga teye taxe, taxe ke ku ŋa a ga Arabu jamaanu do Sini jamaane naxa ŋa a gelli Arabie Saoudite tori debe ŋa Riyad. O na a bangandi i xadanga i taxe ke ku ŋa ma i gi i kata masalana fi i dantanto kamma ŋa, a na ɲiɲi i jamaanu kusu mun nafa ŋa ya ku ŋa moxo ke be e ga an xabanta. Bureau exécutif be lenki kota ŋa a ga sikki i ku ŋa gelli xubar sanqano on kofonda ŋa, a na ɲi ku ŋa radio ni in kara an geni ku ŋa a do ku sere be ni ga sikki gelli folat koyo n kara ŋa. Lenki kota ŋa i kata taxunu dome taxe ke noxo o ŋa a ku ŋa i kata a kananke sugandini i ku ŋa, a na ɲi a ga ɲaana kofo ke da ŋa yimmanke a geni Cheikh ne Wul Imam ku ŋa lenki i kota ŋa, a na ɲi a ga bakka folat koya ke be e ku ŋa i ga a xili tele Mauritanie, a kananke ngeni lenki kota ŋa, i da ya sugandi, i di sere xa sugandi ku ŋa, a na ɲa dunteŋe e ku ŋa, dunteŋe logonte i gedi i be sugandi ku ŋa, a ya ni te folat koya ke be e geni Murabitun, a yimmanke ŋa a geni Mohamed Hafez wala Mohamed Lemine, lenki kota ŋa i da ya sugandi i gedi ɲa dunteŋe. O na a bangandi i xadanga kesu u ku ŋa i kata a bangandini i ti fartanŋe ɲaani ku ŋa lenki kota ŋa xotani ku be ni i ga ku ŋa télévision ni ŋa a do radio ni ŋa a do i gi jukkune sitti i kara a su u ku ŋa i na kata i kittu n kinni me e ku ŋa golle ke a ga talla n tolongono moxo ke be do a ga talla n telle e kane moxo o ke be. Ken ga na a dangi ku ŋa, o na a bangandi e xadanga a ku ŋa etijani ŋa lenki kota ŋa i xadi i kittun kini me a suntuxu etijani ku be ni ga bakka institution supérieure ke be ga sikki ku ŋa gelli murunde ŋa gelli silamaxu un kara ŋa. O na a bangandi e xadanga a ku ŋa i kata a bangandini i lenki kota ŋa a suntuxu i kananke ke be geni Mohamed Salim a kata a bangandini a na ɲi a ga bakka institution supérieure ke a kata a fi dantanto junjunu ku ŋa a ga teŋene lenki kota ŋa xotani i be ni ga etijani ku u ku ŋa gelli dagana liyen kara ŋa a geni transport, o na a bangandi i xadanga a do o xotani ku be ni ga i ya ku ŋa gelli xaran kompo ke, xaran kompo ku noxo ŋa gelli goboye en kara ŋa a do o xotani be sugi i ya ku ŋa i gedi fofo su u baga ku ŋa a kata i junjunu u ku ŋa kesu ku ŋa kudo o fanka ŋa a do i yimmeni i ga i kittun kinni me moxo ke be i ga a taxunu ku ŋa ku xotani i ga a fayini karanten ga roniya moxo o ke be. Alxamsa ke kota ŋa o na a bangandi i xadanga chambre commerce a na ɲi ku ŋa a ga sikki gelli kitarangolen kara ŋa ya do o fofo su wa geni soxe ŋa Mauritanie jamaane ke e noxo ŋa. O na a bangandi xadanga i di kittun kini me gelli tori debe ke Nouakchott i do société ku ŋa lenki kota ŋa i xa ga sikki gelli i go a na ɲi forum geni i ga sikki gelli Amérique ngoli ɲaŋano nda ŋa gelli Mauritanie jamaane ŋa i kata fini tappame e naxa ŋa fini ku be ni i gedi tefu ku ŋa i gedi i kosi Mauritanie kara ŋa i be gedi kosi a yani Ahmed Baba Wulli Eli Ameriki n kara ŋa a kunŋa i be gedi i Ameriki n kara ŋa kunŋa i be gedi i kosi kunŋa a yani i yimma an ke ŋa a kunŋa a yan kata, a kosini ti i toxo o ŋa. O na a bangandi xa danŋa kesu o kunŋa i ga talla wurgini moxo kebe gedi société ni kara ŋa a do bette dantanto nan daga a wara julankaxu n kara ŋa moxo kebe i ga an xawanta a do kappalamaxu u kebe ga kofoni ku filli naxa ŋa a ga talla wurgini moxo kebe i gelli julankaxu n kara ŋa a na ɲi i kunŋa goliɲaŋanon su ga katana du walla golle ke noxo ŋa a suntuxu sere beni ga sikki kunŋa gelli faggeye n kara ŋa ma i wu katana ɲammoxo n fo sire n kita gelli julankaxu n kara nan daga wara yonki n saha a ŋa kunŋa a do o kemme xawara. Ken ga na dangi i kunŋa daru alxamsa ŋa kunŋa xarankoto o kata ɲana gelli tori debe ke Nouakchott. A na ɲi kunŋa goliɲaŋano o ku beni gi munna fe bakke i kunŋa a na ɲi i ga bakka a kunŋa poro o ŋa moxo kebe ga an xawanta gelli tori debe ke Nouakchott nan daga wara kunŋa a fagge debe ŋa Nouadhibou. A na ɲi sere beni gi i kata munna fene i bakke kunŋa ku xarankoto a wo teŋene 180 golli i ɲaŋana a kunŋa i ya munna fe bakki ku u xarankoto a na ɲi i ga bakka kunŋa, a na ɲi kunŋa i ga bakka a kunŋa poro o ke a do o kunŋa goliɲanka kebe i ga a xilli Marseille a kunŋa a na ɲi a ga bakka France jamanen, a na ɲi a ga bakka France jamanen ŋa. A do ministre kebe ga sikki kunŋa gelli gollen kara ŋa a do meccu on xaranŋunden ŋa a do kananke e kebe kunŋa a ga bakka Arbabel Amel gelli i jamane ke i sumi i toxo o falle kunŋa i su kata teyene golle ke ya moxo kebe ga n fatanta. Commission kebe ga sikki gelli manankumu n kara a ŋa kunŋa a na ɲi i ga bakka Assemblée nationale i di i kittun kinime kunŋa nan taxu dome haqqati kebe i gi taxu dome e kunŋa i kata masalana a kunŋa manankumme e kamma ŋa a na ɲi i taxe ke kunŋa a yimmankaxu ŋa a ga Mohamed Abderrahmane maxa ŋa moxo kebe e ga n xawanta i kata masalana manankumme kamma ŋa a na ɲi ke manankumme e kunŋa ministre kebe ga sikki gelli dagana liyen kara ŋa a geni i transport a ya mana n kumme e geni a na ɲi ke manankumme e kunŋa a ga rini ɲa sine 2023 mana an kumme ŋa. Ken noxo ŋa i kata masalana a kamma ŋa moxo o siri ŋa a kunŋa. Ken noxo ŋa i kata a kunŋa sefene kunŋa gelli bette ke e kamma ŋa munnafa be e ga ya a geni i dagana liye ke a do o kunŋa manankumme ke i ga n xawanti a ɲana moxo o kebe. I kata a bangandini kunŋa i ti manankumme ke an xawanta a ɲana kunŋa miliyar ni i naxtiya lenkiremu n xalisi i ŋa. Ken noxo ŋa ministre kebe ga sikki gelli dagana liyen kara ŋa a geni i nanni i suroxa a kunŋa a kata jate gebe kinni a do misali gebe a ga teŋene i gelli manankumme ke e kara ŋa. Ken ga na dangi Mauritanie in jamane ŋa a do France in jamane ŋa i di kittun kinime alxamsa ke kota ŋa tori debe ke Nouakchott na fini tefu umme e naxa ŋa kun fini kunŋa i ga sikki gelli tanganden kara ŋa a suntuxu o gelli civil ni inda ŋa. O na a bangandi i xa danŋa ke yani tafana ŋa kunŋa Mauritanie jamane ŋa i ga munne fene bakki ku fini meni i ŋa a kunŋa a na ɲi a gi i giriti i France jamane ŋa. O na a bangandi xa danŋa a na ɲi kunŋa golle ke e kunŋa a daxa ŋa mamanka a gollu nsu u kunŋa daxa ke a ga rini ɲa gelli kunda kebe geni Dar Naim a ga tori debe n kimbakka ŋa gelli i fofo suwa ga sikki i gelli logistique n kara ŋa. Mauritanie jamane n kara ŋa sere be ki kata a kosini a yani ministre kebe ga sikki gelli jamane noxon xubaren da ŋa a do fofo suwa geni a yurweye ŋa a geni Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lemine France n kara ŋa. I be gi i kata a kunŋa a kosini a yani i ministre kebe ga sikki do i jamane n sella a dun xubare ŋa a yandi kosi Fransinko on kara ŋa. Ken ga na dangi i kunŋa o tegene fatan bakke ɲa moxo kebe e ga an xawanta lenki kota ŋa murabitinu n kippu ŋa a kunŋa lenki kota ŋa i do dagana liye ɲime a suntoxo kunŋa kippu kebe geni kippu local ŋa kunŋa i kata jofene kunŋa gelli Algérie n jamane ŋa gelli i daru o fajiri ŋa kudo o kunŋa i ga daga a kunŋa i moxo gemunde n deberi i ken kara kudo i gan xawanta match kane e terini ke match kunŋa a gan xawanta ɲana kunŋa o ga a xaso o kebe e kunŋa a geni 200 a gan xawanta ɲana kunŋa i ga daga i match ke e kane e teri i kunŋa gelli o ga ke e xaso kebe a na ɲi kunŋa i ga wali wutte e kane e terini kunŋa a ken wali wutte a ga ɲana gelli Afrique ndunde e ŋa moxo kebe e ga an xawanta wali wutte ke a na an xawanta ɲana kunŋa xaso kebe geni janvier nan daga a wara février sin kurumba a kebe e ga rini ro kunŋa Alla ga na tikti musibo ŋa match ke nan xawanta ɲana ku xaso niya. Kundu ɲani soninkallenmu soninka xa mugano xa gere fofo baga do xa kati ɲana noxu su kuwani lenki xubaru ŋa gelli murabitunu. Mauritanie jamane ɲimmanke ŋa a do sappaku ŋa i kata jofene Arabie Saoudite jamane ŋa kudo i ga daga teye taxe e kunŋa taxe ke kunŋa a ga Arabu jamanu do Sini jamane e naxa ŋa a gelli Riyad. Mauritanie jamane do France jamane i di kittun kirme na finu tefu me naxa ŋa a ga sikki gelli e tanganden kara ŋa a suntuko siwil ni ŋa a do o xotani n kara. Murabitunu équipe locale lenki kota ŋa i kata jofene Algérie kudo o kunŋa i ga a telle e kunŋa wali wutte e kane e teri e gelli i kunŋa Algérie jamane ŋa a na wali wutte ke a ga a ɲana kunŋa yirdi n sine. Ne kundu ɲani soninkallenmu soninka xa mugano kuwani lenki xubaru ŋa gelli télé Murabitunu xa harbisa on xa simmandini yan nanti i be ga na lefi yillene xubarun fayini. Alla wa i fayini Murabitunu page Facebook ŋa ken kunŋa o wutini xa danŋa o xumbene Alla ga na dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.